Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit ippassaq saqqummiunneqartoq isornartorsiorneqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup partiiata tassalu Partii Naleqqakkut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi ineqarnermut aaqqissuusseqqinnissamut tunngasut amigaatigaat. Taama ilinni asorpassassimatigisunik annertoorujussuarmik iliuuseqartartut inissittarnerat naleqqussaqqittariaqarpoq, imaluunniit Naleqqaminngaanniit isumaqaratta. Marlunngornermi Qanorooq teknikkikkut ajutoorneq peqqutigalugu kingusinaarluni aallakaatinneqalersoq isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup saqqummiutereeraalu partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut akissutinik ujartuilerput. Aaqqissuusseqqinnerit mittarfissualiortitsinerit ilaatigut inatsisissatut siunnersuummi erseqqissumik eqqaaneqannginnerat isornartorsiorpaat. Pisariaqartitat matussusiisussanngorlugit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ippassaq saqqummiutereeraalu apeqquterpassuit qaffakaapput. Mittarfiliornissamut naalakkersuisooqatigiit qanoq siunnerfeqarpat? Aamma aalisarnermut inatsimmi qanoq iliortoqarniarpa? Pingajuattullu aaqqissuusseqqinnikkut qanoruna siunnerfeqartoqarniartut? Aningaasaqarnermut naalakkersuisup partiiata, tassa Partii Naleqqakkut, aningaasanut inatsisissami ineqarnermut aaqqissuusseqqinnissamut tunngasut amigaatigaat. Ilumoorsinnaanngimmammi ukiorparujorujussuanngortuni akilersuiuarlutik taamatut akitsoraluttuinnartumik ineqartinneqartut akit naleqqussaaffigineqaratik taama ilinni asorpassassimatigisunik annertoorujussuarmik iliuuseqartartut inissittarnerat naleqqussaqqittariaqarpoq, imaluunniit Naleqqaminngaanniit isumaqaratta. Naalakkersuisooqatigiit Ilulissani Nuummilu mittarfissuit pilersinneqarnissaat atsioqatigiissutiginikuuaat. Qanorli aningaasaliiffiginiarneqarnerat aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi itisilerneqanngilaq. Mittarfissanik inatsisissaq ukiaaneranik Inatsisartut aalajangiiffigisussaavaat. Taassuma annertoorujussuarmik una inatsit allannguiffigisinnaavaa. Partii Naleqqallu aningaasanut inatsit aappassaaneerneqalerpat allannguuteqarnissaa isumaqatiginninniutigissanerarpaa. Utoqqaat 2019-imi tamakkiisumik aningaasatigut oqilisaaffigineqartut siunnerfigineqarnerat sukkanerusumik aaqqinneqarsinnaanerigalugu Naleqqaminngaanniit tamaviaarutigigatsigu niueqatigissanngilarput siusinnerusukkullu aaqqiisoqartariaqarneranut oqariartuuteqarsimallunga. Unalu siunnersuut 19,6 millionit koruuninit sinneqartoornissaa naatsorsuutigineqarpoq. Illuatungiliuttulli tamanna allanngoritarsinnaanerarpaa. Qinigaaffimmi uani naalakkersuisooqatigiit aalisarnermut inatsimmi allannguinissamik aamma oqariartuuteqarput. Aningaasarsiornikkullu massakkut toqqammavittuapajaaruarput aalisarneq. Aningaasanullu aappaagumut inatsisissaq peqqissaarullugu suliarineqarnissaa kaammattuutigaa. Taamaammat isumatusaartumik iliortoqanngippat ukua massakkumut sinneqartoorutissaagaluit allaanerujorujussuarmik isikkoqarsinnaapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Pele Broberg Qanoruup immiunneqarnerani sammisamut tunngatillugu aallakaatitsivimmi ullumi apersorneqarluni immiunneqarnera atortut ajoquteqarnerisa kingunerisaanik nipeqanngitsoormata ajoraluartumik takutissinnaanngilarput, tamannalu ajuusaarutigaarput. Nunatsinni innuttaasut 22.700-usut siorna akileraarpallaarsimasut aggustinaappat utertoortussanngorput. Utertoorutissallu katillugit 166,6 millioner koruuniussallutik. Utertoortulli ilaasa utertoorutitik takussanngilaat, utertoorutaasussanimmi 45,7 millioner koruunit pisortanut akiitsulinnut matusissutigalugit akilersinneqassapput. Siorna akileraarnikippallaarsimasut innuttaasut 10.292 akileeqquneqassapput, taakku katillugit 150,4 millioner koruuniusunik akiliissallutik. Taakkunannga 52,9 millioner koruunit aappaagumut siumoortumik nalunaarsuinermut atatillugu ilanngunneqassapput. Visit Greenland aamma Air Greenland nunatsinni takornariaqarneq siuarsarniarlugu siullermeerlutik ataatsimeersuartitsissapput taallugu Towards More Tourism. Tamanna novembarip tallimaanniit arfineq-pingajuannut Nuummi pissasoq Visit Greenland nalunaaruteqarpoq. Angallannerup aningaasarsiutaanera ataatsimeersuarnermi immikkut sammineqassaaq nunatsinnilu takornariaqarnermik soqutigisallit katerisimaarneranni oqallisigineqartussat ilagaat akisussaassusilimmik takornariartitsisarneq, inerisaaneq kiisalu annertusaaneq. Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nitter Sørensen ataatsimeersuarnermi aaqqissuusseqataanissaq pillugu ima oqarpoq: Takornariaqarnerup annertusarnissaanut periarfissat Air Greenlandimi ilisimaaraagut, Kalaallit Nunaannilu avinngarusimanerpaanut timmisartuussisinnaasarnerput tulluusimaarutigalutigu. Taamaammat takornariaqarnerup inerisarnissaanut ataatsimeersuarnermut aaqqissuusseqataavugut. Karrat Kangerluani qaqqap uuma ilaa siorna juunip 17-ianni sisoorpoq tassaarsuaqartitsillunilu. Sisooqqissinnaaneralu suli aarlerinaateqartorujussuusoq nunatsinni upalungaarsimasut GEUS-illu erseqqissaassutigaat. Nunaqarfimmi maanna matoqqasumi Nuugaatsiami kommunefogediusimasup Mikkel Jeremiassenip Karrat Kangerluani qaqqap sivinganerani sisoortoqarsimaneranik maluginiagaqarsimaneranik Sermitsiaq AG-p allaaserisaqarnerata kingorna taama ilisimatitsisoqarpoq. GEUS-ip qaammataasat atorlugit sumiiffik nakkutigivaa taannalu naapertorlugu qaqqap nakkaattooqqanissaanut aarlerinaateqartoqarpoq. Tamanna pillugu ima mianersoqqusipput: Qaqqap sivingarnata eqqaani sumiiffinni arlalinni sisoortoqarsinnaanera suli aarlerinaateqartupilussuuvoq. Taamaammat sisooqqittoqarsimagaluarpalluunniit annertunerusumik sisooqqittoqarsinnaanera suli aarlerinaateqarluni. Karrat Kangerluani nunaqarfiit Illorsuit Nuugaatsiallu eqqaani qaqqap sisooqqissinnaanera aarlerinaateqarmat nunaqarfinni taakkunani najugaqarsimasut nunaqarfigisaminnut utinnginnissaat suli kaammattuutigineqarpoq. Nunaqarfimmiut Inatsisartunut ilaasortanit tikeraarneqartillutik isorisamik angunnissaannut periarfissaq asiutittanngilaat. Periarfissarmi tamanna akuttusinnaasarpoq Ikamiormiut Inatsisartunut ilaasortamit sapaatip akunnera kingulleq tikeraarneqarmata Qanoruumiit peqataavugut. Maani Ikamiuni innuttaasut nunaqarfimminni pissutsit politikerinut angukkusutaat ikinngillat. Massakkut aallartunitsi matoqqavoq. Nunaqarfinni qerititsisoqarnerup tungaatigut aamma annertusaassagaanni sunaaffa aamma soorunami taava aamma nukissiorfik aamma nukimmik aamma tunniussisinnaanera aamma ilaanni aamma apeqqutaasarpoq. Aammali inissiat amigaatigineqarput. Illussaqarniarneq ajornartorsiutigivarput maani. Ikamiormiut Inatsisartunut ilaasortamik tikeraarneqaramik angussassaaleqinngillat. Inatsisartunullu ilaasortap nunaqarfimmi pissutsit tikeraarnermini innuttaasunullu ataatsimiisitsinermini paasisaqarfigilluarpai. Tunitsisoqarfimmi ilaatigut qerititsisoqarnermut tunngasut taavalu aamma suliat tamakku assigiinngitsut taavalu aamma nukissiorfimmi aammalu immeqarniarnermut maani Ikamiunut tunngasut aamma paasisaqarfigivakka aamma atuarfeqarnermut tunngasut meeqqeriveqarnermut tunngasut taavalu aamma aqqusinermut tunngasut assigiinngitsorpassuit maani Ikamiunut pissutsit annertuumik paasisaqarfigivakka. Nunaqarfimmiut tikeraarneqarnerminni angukkusutaminnik angussaqarluartut Inatsisartunut ilaasortap sulinermini ingerlariaqqinnissaminut sakkussaqarlualerluni oqaatigaa. Isumaqarpunga annertuumik pissarsiaqarlunga. Maani Ikamiuni pissutsit qanoq ittuunersut annertuumik paasisaqarfigivakka. Arlalippassuupput Inatsisartutut taavalu aamma Kommune Qeqertalimmi aamma taamatut suliaqarninni atorluarsinnaasakka. Ikamiormiullu ilaata nunaqarfimminni pissutsinut tunngasunik angussani suliarineqassasut neriuutigaa. Assut nuannertorujussuuvoq, iluarisimaarpara aamma. Tigulluarpasippaalu aamma apeqqutigisara apuunniarlugulu neriorsuilluni. Ikamiut ullumikkut 86-inik innuttaqarpoq. Qaqortumi illoqarfiup immikkoortuisa ilaanni inissiamik isaterisoqarneranut atatillugu innaallagissap aqutai annertuumik suliarineqarput. Inissiat suliffeqarfiillu arlallit sapaatip akunnera una ullormut nalunaaquttap akunneri arlaqartut innaallagiaqanngitsut innaallagiaqanngittussaanerat sillimmaffiginiarneqarpoq. Inissiaq isaterneqartoq una Blok E sulisartut højskolianut qanittunnguummat sapaatip-akunnera una innaallagissamik qamittoorutoqartarnissaa sulisartut højskoliani sillimmaffiginiarneqarpoq. Tassa sulisoq tamaangarluni kalerrippaatigut sapaatip-akunnera qamingaqattaarumaartugut. Innaallagiarmi qamittaqattaassappat atortorissaarutit ilaat qamingatinneqartariaqassapput. Saaffiginnittarfimmi uanga soorlu assersuutigalugu telefoni qamingaqattaassaginnut, computerimi qamingassaginnut, allagarsiaq imaluunniit telefoni akisinnaanavianngilaq. Ukiaanerani ilinniartut 56-iusut ilinniartitsisullu tallimaasut nerisaat aamma allanngulaartariaqassapput. Igaffimmiitit aamma igasussaallutik atuartuutigut aallarteqqammeramik. Taakku aamma ullut qeqqanut igaatertaraluarami. Taava taanna kisianni allanngulaartariaqassaaq ullut qeqqanut iffiartittariaqassapput. Illoqarfittaami inissiarsuaq una Blok E isaterneqarpoq. Innaallagissallu aqqutaat kaapilersuit aqqusernup akianut nuuttariaqarmata sapaatip-akunnera una innaallagissamik qamitsisoqallattaasussaavoq. Så skal vi have flyttet kablerne. Og så grunden til, at det tager en hel uge, det er, at vi skal flytte kablerne en ad gangen. Kaapilit nuunneqassagamik. Kaapilit tamaasa ataasiakkaarlugit nuunneqartussaanerat pissutaalluni sapaatip-akunneranik sivisussuseqarpoq. Kaapilit ataatsikkut suliarineqassagaluarpata ulluni marlunni innaallagiaqassanngikkaluarpoq. Tamannalu atuisunut pitsaavallaarnavianngilaq. Taamaammat peqqissaartumik sulinissaq qinersimavaat. Så vi tager det på den langsomme måde med at tage et kabel ad gangen, så er det et par timer afbrydelse, så det næste område et par timer. Kaapilit ataasiakkaarnerisigut suliaq kigaanerusumik ingerlatissavarput. Nalunaaqutap akunnialui qamingatitseriarluta sumiiffimmi allami aamma taamatut. Suliap sivisunerunissaanik tamanna kinguneqarpoq. Kisianni taamaaliornitsigut atuisut eqqarsaatigineqarnerupput. Innaallagissamillu qamitsisaqattaarnissaq allatut ajornarmat sulisartut højskolianiittartut naammaginartariaqassavaat. Ja, tassa sapaatip-akunnera taanna allatut ajornissaqaaq allatulaa ingerlalaartariaqassaaq. Qaqortumi aqqusernit pingasut Kamikoorfik, Rainer Bensensvej aamma Poul Ibsensvej sapaatip-akunnera una innaallagiaarutinneqaqattaassapput. Pinngortitaq mingutsinnagu qanoq inuuffigisinnaavarput, ilaatigut apeqqut taanna meeqqanit atuartunit aamma perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartunit Ilulissani ulluni makkunani eqqartuiffigineqaleruttorput misissuiffigineqarlunilu. Aajuku Atuarfik Mathias Stockimi atuartut ilaat perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartunik peqateqarlutik pinngortitaq avatangiiserisatta mingutsinnagu qanoq inuuffigineqarsinnaaneranut eqqartuisut pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip Ilulissani kangia pillugu allaffik aamma perorsaanermik ilinniarfik peqatigalugu 2014-imi suliniut aallartitaat WWF Kangia Kids ulluni makkunani ingerlanneqaqqippoq. Sammisassaqartitsinermilu atuartut peqataasut ilaat saligaatsuutitsinissamut neriuuteqarpoq. Neriuutigaara inuit sumut tamaanga eqqaasassanngitsut. Nunarsuarmi mingutsiiartoramik. Atuarfik Mathias Stockimi atuartut perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartunik peqateqarlutik avatangiisit pillugit sammisaqarnerat siunertaqartarpoq. Ilisimasaqarnerulernissaat aammalu ilikkagaqarnissaat. Taavalu aamma namminneq pilersitseqatigiissapput, assigiinngitsunik tallimanngorpat saqqummersitsilerunik paasisaminnik inuiaqatigiinnut paasititsiniaasussaapput. Atuartut ilinniartullu avatangiisit pillugit suliatik naggaserlugit suliaminnik Ilulissani heliportikup eqqaani Sermermiuni tallimanngorpat saqqummiussissapput. Atuartut ilinniartullu 158 ukioq manna WWF Kangia Kidsimi peqataapput. Tamakkuupput ullumikkut KNR TV-kkut nutaarsiassat saqqummiussinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartagatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.